Asamunda akizungu anakangana naye. Kuti antu amtundu wake unalichonichilemwe kuboma na kila chulu analimuta wampambu unalichonichilemwe kuboma na kila chulu analimuta wampambu. Asamunda akizungu anakangana naye omalina kangana naye so omaiye kanalore kuti antu amtundu wake apitirire bekuona zokuta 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 zochokera kwa Asamunda akizungu. Kunali Joni Joni Chilembwe kunali Joni Joni Chilembwe unalichoni chilembwe kuboma na kila chulu analimuta wampambu unalichoni chilembwe kuboma na kila chulu analimuta wampambu. Asamunda akizungu anakangana naye omalina kangana naye so omaiye kanalore kuti antu amtundu wake apitirire bekuona zokuta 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 zochokera Asamunda akizungu. Kunali Joni Joni Chilembwe kunali Joni Joni Chilembwe. Joni Chilembwe Joni Joni Chilembwe. Akundisaka. Akukusakani? Patseni madzi. Patseni madzi. Unomavhura chonche bambo. Inde. Inde. Nanga ine ndine yani. Ine mai wanga adali nyangu. Nyangu. Dzina la bwino. Koma nanga inu ndine yani. Ine dzina langa ndi John. John. John Chilembwe. Kodi mukuphelanso? Usanditsatire msungwana, usanditsatire msungwana. Ayi, ine nditsatirani, ndisananu, ndisananu. Johnny! Johnny! We mayi, ndabwera mayi. Umaliranji mwana wanga? Kodi mayi, ine atate wanga ndani? Atate wako Anzanga akuti ndine muyawo, ati sindine mmodzi wa iwo. Ndiwe mwana wanga. Tsiku lino udzakulanso nawe, anzako onse adzakulanso, nonse mudzakhala ofanana. Anthu onse ndi ofanana, palibe kusiyana ayi. Muyawo, mchela, mlomwe, mang'anja, angoni, wonse ndi anthu amodzimodzi. Kupatula azungu okha mayi, si choncho? Ee, kupatula azungu, chifukwa ndi amtundu wina. Tsopano osanke kutali, tidya simaposachedwa mwana wanga John. Kodi atate anga ndani mayi? Oo, nayiwala pajona ndifunsa funso eti. Iwe ndiwe mwana wanzeru. Ee. Anzanga amati anali muyawo. Inde, atate wako anali akaundama, koma ata adamwalira, ndipo anali ochokera kumpoto. Anandipulumutsa ine mukapolo ndikundikwatira, ndipo anali munthu wabwino mtima. Kodi kusiyana kwa anthu achiyawo ndi amang'anja nkotani mayi? Palibe kusiyana mwana wanga, wonse ndi chimodzimodzi, zakudya zawonso zimodzimodzi. Kodi ine dzina langa sindine Nyangu la agogo langa? Iwo anali mwana ochokera kwa mafumu akulu a muno Motapa, koma taona lero suyu ine ndikusinja ndekha. Anthu onse ndi olingana mwana wanga, amadya zimodzimodzi, ndiponso kubadwanso chimodzimodzi, ndiponso amafa. Kodi ine akagwa, anthu amadziwa bwanji kulemba ndi kuwerenga? Amaphunziratu. Amawaphunzitsa ndani? Aphunzitsi, ngakhalenso anzawo okulirapo amene akudziwa kulemba ndi kuwerenga. Ine ndimafuna nditadziwa kulemba ndi kuwerenga. Ndimasirira anzanga akamayimba nyimbo za Mulungu mchalichi, akamawerenganso buku lopatulika. Oh, monga ili ndili naloli eti? Ee. Oh, ah, usavutike John, ine ndiyambapo kukuphunzitsa, ndipo tayamba kupita kutchalichi kuja, nawenso udzadziwatu kulemba ndi kuwerenga posachedwa. Tayamba nitu ndiphunzitsa akagwa. Chabwino, ndiye ndilemba pamchenga apa, uone bwinobwino. Ukuona John? Ee. Ndikatere ndiye kuti ndalemba A, ndikatere ndi A, uyu ndalemba apa yu ndi E, pano apa uyu ndi O, ndikatere ndi U. Waona? Aa, basi A, E, I, O ndi U. Yetu. Ndiyese basi A, E, I, O, U. Ii, koma John ndi wanzeru wakhoza kwambiri. Tsopano dikira ndifute zonsezi. Futana aka. Tione ngati ungakumbukire kulemba zilembo zitatu zokha. Ulembe A, E ndi E. Tione ngati ungathe. Chabwino. A, E, I, O, U. E ndi momwemo wakhoza John, komano walephera pang'ono kulemba bwino E. E yekhayo ndiye wakuvuta. Wampotoza, E amayenera kuyang'ana kumanja osati kumanzere. Komabe wakumbukira zilembo zonse zisanu. Ine kodi sinati ungolemba zitatu zokha? Izi zikuonetsa kuti iwe John ndi wanzerudi. Nanga bwanji osayamba kupita kutchalichi kuja kuti akakulembe sukulu? Ndiyambadi. Kodi sabata yamawayi basi ndipita. Ndiuza mayi wanga kuti tilowe chikhristu. Izo nzabwinodi. Chifukwa taona John, ukaphunziratu kuwerenga buku lopatulika monga ili ndinakusonyeza poyamba paja. Kodi buku limeneli analipatula ndani? Sikuti wina analipatulayi, koma kuti ndi buku loyera, ndi baibulo limeneli, buku la mawu a Mulungu. Ee, basi ndithu ine sabata yamawa sindilephera kupita kuchalichi. Zikomo akagwa. Basi tiye tizipita. Ee, tizipita kwada. Abusa tikhale mpando wakutsogolera amwali. Tiyime tonse tiyimbe nyimbo number 7. Tonse tiyenera kuopa Mulungu ndi kumtamanda, chifukwa ndiye mwini zinthu zonse. Mulungu ndiye mwini anthu wonse. Tonsefe ndife ana a Mulungu mmodzi yekha, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Tipemphera m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Zikomo kwambiri ulaliki uja unali wabwino kwambiri apo. Zikomo kwambiri apo. Zikomo wazulume. Abusa atu basi tu. Mayi, ine ndili ndi maganizo ena tsopano wokhudza mbusa busi. Ndifuna ndizikagwira ntchito kwa mbusayo. Ngati ufuna pita, ine sindingakuletse, chifukwa ndiudziwa kuti utakhala pafupi ndi mbusayo ungathe kukhala mkhristu wolimbika. Amayi, maganizo aja ofuna kukamba ntchito kwa mbusa Busi tsopano ndatsimikiza, ngakhale kuti papita zaka 2 tsopano chindziwiri. Kodi ukunena zoona, John? Akandika chiwiri tsopano kundiuza zotere. Inde mayi. Konenga bwanji wakhala zaka zonse ziwiri zosachitapo kanthu? Inetu ndimangoti basi tsopano udayiwala nkhaniyi. Zoona mayi, koma ndimadikira kuti ndifike pa msinkhu wabwino, ndipo tsopano ndalemba kale kalata yompempha mbusa Busi za ntchitoyi. Kwenikweni ndikufuna kukagwira ntchito yophika ku nyumba kwake. Ee, tandiwerengera kalatayi, John, kuti ndidziwe zimene walemba. Oh, chabwino mayi. Kalatayi ndayilemba mchingerezi, koma nditanthauzira mchilankhulidwe cha Chinyanja kuti mumve bwinobwino. Kwa mbusa Busi. Pepani abusa, thandizeni njira ya Mulungu ine munthu wosauka. Kuyambira nthawi ija mudalalikira mchali chimuja chaka chija, mawu anu adandilowa mu mtima kwambiri, ndipo ndikufuna ndidzakhale nanu pafupi, chifukwa zotero zidzandithandiza kuti ndidzakhale mkhristu wamphamvu. Nditaganiza kwambiri, ndaona kuti njira yabwino ndiyoti ndidzakhale nanu limodzi ndi kugwira ntchito m'nyumba mwanu. Choncho ndikufuna kuti ndizidzagwira ntchito yophika ku nyumba kwanu bambo. Ndikhulupirira kuti mundichitira chifundo ndi kundilola kudzayamba ntchito ku nyumba yanu. Zikomo mbusa wanga. Mulungu akuthandizeni. Ine John Chilembwe. Oh, chabwino mwana wanga. Juma, Juma. Bwana. Pitani kuitana mwana woja wa mai na nyangu John Chilembwe, muwuze kuti mbusa Booth alikukufuna. Chabwino, ndikupita bwana. Ndabwera John uja bwana. Chabwino. Iwe ndi John Chilembwe? Inde bwana. Ndinamva kuti bambo wako dzina lake lenileni linali Kaundama, koma bambo wache wa iyeyo, gogo wa iwe John, ndiye anali Chilembwe. Inde bwana. Usayankha moopa chomwecho, John. Cholinga changa ndifuna kukuthandiza. Zikomo bwana Busi. Ndachita chidwi nayo kalata wako, John. Ndiponso ngakhale waphunzira uko ku church pamodzi ndi anzako nthawi yochepa, waonetsa nzeru ndithu polemba kalata kwa ine mu English wabwino kwambiri. Kodi ntchito weniweni amene ufuna ndi wotani? Pa kalata wako walemba kuti cookboy. Kodi ungathe kuphika iwe? Mutandipatsa mwayi ndidzayesa. Ndiponso ndikuona kuti ngakhale mwakhala nafe mdziko lathu lino zaka zingapo, inu mbusa Busi, chiyankhulo chathuchi mukulakwitsa mwambiri polankhula. Choncho mutandilemba ntchito mnyumba mwanumu bwana, ndidzakuphunzitsani kuti muzilankhula bwino chilankhulo chathuchi. Oh, koma wawona iwe John, ndiwo woyamba kulimba mtima kuchita point out mistakes zomwe ife timapanga. Ndi kukhulupirira udzandithandizadi, inenso ndidzakuthandiza kudziwa kulankhula bwino English, sichoncho? Inde bwana. Chabwino, tsopano ndidzakulemba ntchito wophika, komatu pali ntchito wambiri. Mbusa Busi, ndikulephera kupeza mowoti ndikuthokozereni. Ndidzagwira ntchitoyi ndi mtima wanga wonse. Zikomo, zikomo ndithu mbusa Busi, ndinokoma mtima. John, pa zaka zonse wakhala nafe pa ntchito yako mnyumba yathu yino, tawona kuti waonetsa chidwi pa ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu. Zikomo. Muchalichi umatha kutsogolera nyimbo bwinobwino. Choncho ndifuna tsopano, poti wakula, kukupatsa responsibility pa ntchito ya Mulungu kuti iwenso utsogolere anthu ako. Oh, zikomo mbusa Busi, ndidzayesetsa. Ichi ndi chimene chinali cholinga changa, kuti ndiphunzitse mmodzi wa inu eni dziko yemwe adzatenga responsibility kwa ine ndi kuphunzitsanso anzace ndi kupitiliza ntchito ya Mulungu mdziko lanu lino lokongolali. Inde bwana. Ichi ndi chifukwa chache ndinayambitsa famu wa mission, kutinso anthu aphunzire kulima okha ndi kukhala self-supporting popeza ndalama kufumira mzolima zawo. Chabwino bwana. Nanga paakuluakulu ena ampingo kwatheka bwanji kuti musankhepo ineyo bwana? Chabwino bwana. Ndipo iwe John, ndakuona kuti ungathe kutsogolera anthu ako. Inde bwana. Ndiponso ndili kukukonzera zazikulu pa maphunziro ako, kuti udzakhale equipped kutenga utsogoleri umenewo. Zikomo mbusa Busi. Ah, kodi nanga pamene mvula iyi yagunda chonchi bwana, mwakonza zotani zoti tidzale chaka chino, poti pa zaka 5 zapitazo tinalimbikira chimanga? Ha, ilo ndi funso labwino John. Ndipo chaka chino responsibility pa ntchito imeneyi idzakhala kwambiri ndi iwe John. Uganize tichite chani John? Zikomo pondipatsa udindowo bwana Busi. Ndiyesa chaka chino ndi bwino kuti tilime thonje lambiri, fodyanso tiwonjezere ndi chimanga chomwe. Ndipo pafunikanso kuti mbali ija yogonerayi pomwe sidalime zaka 3 kuja tilimeko chaka chino bwana. Inde ndizobona zimenezo John, tichite choncho, tichite chomwecho. Zikomo nonse amene mwasonkhana pano lero. Ine ndabwera pano lero ndi John Chilembwe yemwe akundithandiza ntchitoyi. Monga mumanena inu wanthu amdziko lino la Nyasaland kuti kukhala awiri simantha. Choncho ulaliki wathu lero uchokera kwa John Chilembwe. Tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, inu amene musunga ife tonse, tipatseni tonsefe kuti tigwire ntchito zanu ndi khama, kuti dzina lanu litamandike ndi anthu onse mdziko lathu lino, kuyambira kuno kunyanja yokongolayi mpaka kumalire aku Zambwe, ndiponso kuyambira kumpoto komwe kudayambira nyanjayi mpaka komwe kuthera mtsinje waukulu wa Shire. Zonsezi tipempha mdzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Tsopano tiwerenga mawu a Mulungu pa Yohane 3 ndime 16 Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Ambuye adalitse kuwerenga kwa mawu ake. Amen. Tonse time Tiyimbe nyimbo 20 ndime yoyamba yokha. Mulungu akonda anthu ali pansi pano, akuna kuwapulumutsa kuti anu Abale ndi alongo, vanthu ena ayamba kale kudana ndi zochita za M'busa Booth potiphunzitsa ife osati mawu a Mulungu okha ayi, koma kutiphunzitsanso kulima minda yayikulu mogwirizana, kuti ndalama zochokera mzolimazo zithandize ntchito yathu yofalitsa uthenga wa Mulungu mdziko lathu lino. Iwo akonda zatsankho pamene M'busa Booth akukhala nafe ngati mmodzi wa ife. Koma ife tisatsate za udani wawo, koma tiwakhululukire, chifukwa monga muja adanenera Yesu pakufa pa mtanda paja kuti Ambuye muwakhululukire chifukwa sadziwa chimene achita. Ifenso wotsatira ake a Yesu Khristu tipereke chitsanzo chabwino pokhala woyambirira kusonyeza chifundo ndi kukhululuka. Tsopano ndili ndi mawu omwe ndidziwa kuti akhala omvetsa chisoni kwa inu nonse. M'busa Booth mudzalekana naye posachedwa. Iye adzapita ku England mpaka kwawo kwa America. Koma ngakhale zilitero, pali china chokondweretsa chimenechi nchakuti ineyo mwana wanu wa mmudzi muno kuno kumagomero kuchiradzulu ndipita naye. Iyayi, musade nkhawa. Ndikudziwa muli ndi chisoni kuti ine ndikuchoka, koma chokondweretsa kwambiri nchakuti kumeneko M'busa Booth akufuna kuti ine ndikaphunzire zonse zomwe iyeyu adaphunzira, kuti ndikadzabwerako ndidzathe kupitiriza ntchito yakeyi mosavuta. Inde ndikudziwa kuti pamene vanthu akulekana pamakhala chisoni, koma kumbukani abale ndi alongo zomwe adanena Yesu kwa ophunzira ake aja asanakwere kumwamba. Adati, ine ndikupita kwa Atate anga, koma ndikusiyirani mtendere wanga. Amen. Kumbukirani kuti ngakhale tisiyane mthupi, koma mu mzimu tidzakhalabe limodzi nthawi zonse. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndi ife tonse. Amen. Achimwene, monga mwatsimikizadi kuti mukupita ndi bwana Booth kwawo. Mayi. Mwana wanga, mwana wanga, mwana wanga. Mayi, mwana wanga. Musadandaule yayi. Ndi zofunika kwambiri zomwe ndikupitirazo. Mwana wanga. Kodi achimwene, nanga pakuti mwina mukafako kumeneko ku dziko la chilendo ngati kumeneko leni wake, ndipo nsati muyenda pa nyanja yayikulu miyezi ingapo musanafike kumeneko. Mwine chombo chapanyanjapo chingalephere kufika kumeneko. Madzitu ngopsa mwana wanga. Izo nzosadetsa nkhawa mayi. Mulungu ndi amene atisunga ife anthu, ndipo ndi amene amadziwa zonse. Ngati iye Mulungu adalemba kuti tikafera pamadzi kaya tikafika, zonse zidzachitika mwakufuna kwake. Chofunika nchakuti inu mayi mundipempherere basi, zonse tizisiye m'manja mwa Mulungu. Mwamva pamenepo mayi? Kodi chabwino mwana wanga, koma sakuti kumeneko kulibe nsima, ndiye mukadye chiyani mwana wanga? Iyayi mayi, kumbukani mawu a Yesu adati, msamati kodi tivalanji, kodi tidyanji, timwanji. Taonani mbalame zamlengalenga sizifesa mbewu ndipo sizikolola, zilibe nkhokwe, koma Tate wakumwamba yekha ndi amene amazidyetsa. Oh, chabwino, pitani bwino mwana wanga, kafikeni bwino. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu mpakana mukafike kumene mukupitako. Zikomo kwambiri mayi, pitani bwino. Kafikeni. Mwana kuti adapita, adapita njoni Chilembwe, adapita naye kwawo. Kuziko la kutali talidi, Joni Chilembwe adapitali, Bwana kuti adapita naye. Napita naye kuingalande, napita naye ku Amerika. Mayi, kwabwera kalata koma kuti achokera kutali kwambiri. Ho, kapena ndi mwana wanga uja ati ameneyo. Ndiye kaya ndiwerengera ndani kalatayo? Juma, Mayi. pita wakamuyitane msungwana uja Aida. Chabwino mayi, Mwana wa ndikamuyitana. Nangondo. Ndabwera naye Aida uja mayi. Ndalandira kalatayi, ikungangati achokera kwa mwana wanga uja uja adapita ndi busa busa. Manja awatu ngati John ndithu kalembedweka. Chabwino mayi, ndikuwerengerani. Lynchburg College, 1627 Washington Avenue, Virginia, United States of America. Mayi wokondeka, poyamba nditi moni. Ngati muli moyo, ine ndisekera kwambiri. Za inenso kuno ndili bwino. Zoonadi mayi, monga mudziwa, papita nthawi yayitali musanalandire kalata iliyonse yochokera kwa ine. Pano ndingofuna kukudziwitsani kuti ichi si chifukwa chakuti ndakuyiwalani, koma kamba Dziko lino la kakuchuluka kwa America zochitachita ndi lochititsa chidwi zimene tili kwambiri. nazo kuno. Ndi dziko la anthu ambiri kuposa kwathuko. Zoonadi, anthu ambiri a mdziko lino ndi azungu, komanso anthu akuda alipo. Iwowa kuno amadziwika ndi dzina loti Manegro, koma moyo wawo ndi wachizungunso. Ambirinso mwa iwo ali ndi galimoto, amakhala mnyumba za njerwa, zovala zawo ndi zachizungu. Amadziwa Nyumba kulemba, zawo zimakhala kuwerenga, zochititsa chisoni kuyimba, kuziona. kumanga nyumba Saloledwa kupita ndi kuchita zinthu kumalazi. zina zambiri zolira nzeru yayikulu. Ndipo zoonadi, Koma palinso ena ambiri namonso pakati mdziko pawo muno osauka. mumapezeka azungu ambiri amene safuna kukhala pamodzi ndi anthu akuda. Azungu otere munthu wakuda samuyesa kanthu. Ine Mawu ena kawirikawiri mayi sinditha kumvetsa amene kuti pali ndimafuna azungu kuti otere osafuna ndikudziwitseni kukhala pano ndi chikondi kwa ife anthu ndiwokhudza akuda. nkhani ya maphunziro wanga. Zonse zikuyenda bwino ndithu. Ndikumbukira kale lija Munandidziwitsa ndili kuti mwana, palibe tsiku lina kusiyana mayi pakati pa muyawo ndandifotokozera zakuti ndi anthu onse mmang'anja, tonse pakati pa mchewa ndi akuda mngoni. kwathuko ndife ofanana. Kuno masiku ano pa maphunziro athu amatiphunzitsa nkhani yomweyo, komatu iwo sangoyimira pomwepa, amapitirira ndi kunena kuti Ati tonse naponso pakati pa ndife azungu amodzi ndi anthu chifukwa akudafe ndife anthu amene tsiku palibe lina kusiyana konse. tidzamwalira ndi kulowa m'manda. Ayi, Koma monga nkofunika ndafotokoza kale, kuti ndilekere pomwepa. sindiye kuti azungu onse a mdziko lino ndi oyipa. Koma tisanasiyane Alipo ena mayi, abwino ndithu. ndibwereza kunenanso kuti ndili ndi chimwemwe chachikulu kuona kuti lero ndakhala ndi mwayi wotere wokulemberani kalata ino. Kodi Aida alipobe? Kodi Aida alipobe? Ndiyesa tsopano ndi msungwana wamkulu. Ndiyesa tsopano ndi msungwana Ngati wamkulu. adapitirizabe sukulu Ngati poti adali adapitirizabe msungwana sukulu yekhayo poti pamudzi adali pathupo msungwana yekhayo olimbikira za pamudzi sukulu, pathupo olimbikira pamene za anzake sukulu, ena amangothamangira pamene anzake zokwatiwa. ena amangothamangira zokwatiwa, Mumuwuze kuti mumuwuze akulembereni kuti kalata yanu yondiyankhayo. akulembereni kalata yanu yondiyankhayo. Ndine mwana Ndine mwana wanu wanu wokukondani wokukondani nthawi nthawi zonse, zonse, John John Chilembwe. Ii, kaine ndiye John wanditchuliranji mkalata yakeyi? Ndiye kuti monga mmene ukulembera kalata akukhulupirira kuti ndiwe wekha msungwana wopitiriza maphunziro. Nyadira atayida. Timulandire John Chilembwe, Amerika, John Chilembwe, wabwerako Amerika, abusa timulandire John Chilembwe, Amerika, abusa wabwerako Amerika, timulandire abwera akunenepa alikolala ngati abusa abusa zikomo kwambiri. Abale ndi alongo mwa Ambuye, ndakondwa kwambiri kubweranso kuno kumudzi. Tsono onani pano tilibe chalichi, tikupempherera panja. Kanyumba komwe adasiya busi kaja ndiye akakagwa. Koma titalimbikira ndiponso mwachifundo cha Ambuye tidzimangira tokha chalichi. Watu watu ndithu. Ayi ndabwera. Koma Mulungu ndi wachifundodi ndithu. Si uyu tamanga chalichi de. Taona nidi zamangadi chali chilathu. Koma zodabwitsa ngati kutulo ndithu. Tsopano tizipemphera mnyumba yabwino kwambiri. Zoona zoona. Mwabwera abusa. Bwanji osakapuma kodi? Kodi kupuma kuja sikulinga uli bwino. Zoona didi. Kodi ndiponso simwayi kuti tamaliza kumanga chalichi mvula isanagwe? Lokongoladi ndi. Lokondwetsa. Monga mmene mukuonera kumwambaku sipangotsala pang'ono kuti mvula igwe na kwambiri. Kwambiri. Kuti kunakaona mmene John Gray kufa akuyendetsera ntchito kumundako uko. Koma akuchita zamphamvu. Inde. Moti pamene mvula izigwa ayi tizatha kulima. Koma zimene kunenaza abusa kuti muzipumako. Onani mukuti mukachoka pano ulendo upita kumunda. Kuchoka uko muli pa ntchito ino tili pano. Ndipo nanga pali mpumulo ngati? Kodi ndiye kuti mwamaliza zonse? Tamaliza abusa. Chabwino tione. Tiyambe kuona kunja. Bwanji apa abusa? Pali bwino kwambiri. Kona iyi bwanji apa ikhala bwanji? Ayi pali bwino kwambiri. Tilowe mkati. Ntchito yabwino kwambiri. Ndiyo ntchito imene tachita timene. Pamasiku ochepa okha. Ntchito yabwino kwambiri ndipo nyumba mwamanga bwino kwambiri. Zikomo kwambiri abusa. Tsopano poti lero ndiloweruka. Ndiponso ntchito yathu tamaliza. Tiweruke tsopano. Chabwino abusa. Ndiye muuza Khristu athu onse kuti mawa la Mulungu tili ndi msonkhano waukulu wotsekulira chali chimene. Ndiwauza abusa. Afika ngalapa. Alipo. Abusa alipo. Mvula nthawi ya mvula. Abale ndi alongo mwa Khristu, ndakondwa kwambiri chifukwa cha ntchito imene mwagwira. Kugwirizana kwanu kwatulutsa ntchito imeneyi. Mtima woterewu wogwirizanawu ndiwo ufunika, chifukwa tikatero tidzachita zazikulu. Zoona. Mmene tateremu sikuti tasiyira pomwepa ayi. Ndi ndi ganizo lofuna kumanga chali lenileni la njerwa mtsogolo muno. Tipemphere. Mulungu wa Tate wamphamvu zonse, tikupemphani mutipatse kuwala kwanu. Musalole kuti ife ana anu tikhale mu mdima mmene Satana mzimu woyipa angatinyenge ndi kutisocheretsa. Ndi mtima umodzi tikupemphani kuti mukhalitse kumvera ndi kugwirizana kwathu. Mulimbitse mitima yathu, tisachite mantha pofuna kugwira ntchito yanu kuyambira lero mpaka tsiku lomwe mudzatiyitane. Sitipempha zambiri, koma zonse tipempha mdzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Amen. Tsopano tipempha Ambuye kuti adalitse nyumba yake ino kuti ikhale yoyera. Akudalitseni nonse Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsopano tituluke tonse, koma monga gawo la chikondwerero chathu chakutsekulira nyumba yathu yoyerayi, pali magule a makolo athu omwe akonza azibambo ndi azimayi panjapa. Tikatha tidya chakudya tonse pamodzi. Koma abusa, zimene sizijanga khale busi msankazikuzana nazo ndikumati ndikuchimwa abusa mungani pamene Azungu kapenanso anthu ena a mtundu wina uliwonse pofuna kusonyeza kukondwa kapena kusangalala amavina. Ati magulu ake amakhala omwe iwowo amawadziwa. Ndiponso zathuzi palibe choyipa chifukwa amuna amavina paokha, akazinso paokha. Nanga azungu tafotokozana abusa. Zachisoni amachita kugwirana pafupi. Wambatinso munthu ndi mkazi wake ayi, koma mwamuna aliyense ndi mkazi wina aliyense, kaya ndi wokwatiwa kaya ngosakwatiwa kaya wotani. Koma gule wathu wabwino uyu. Inetu sindikutsutsana ndi ganizo limeneli. Izo ndizo zifunika kuti ana athu ndi adzukulu athu asadzataye miyambo yathu. Abusa, tiona mimene akuvina mkhati Wakusangalala kukondwa kwambiri. Akuvina. Akuvina kwambiri. Alichoipa pamenepo. Kukondwa pamenepo. Bwino wabwino. Ule watu wabwino. Chifukwa mkazi wa mwini wake ndi mamuna wa mwini wake. Nanga kuno simaona azimayi akupina paokha, azibambo akupina paokha. Choyipa nchiyani pamene? Ndipo magulu ya makolo athu. Ray Cooper, Andak Jamali, Abusa, Duncan Jirima, Wilson Kasitu, Kachaliki, Yu Mataka, chakuno pafupi yandikirani. Tsono pamene mvula yagwa chonchi, pitani ndi anthu kumunda kuja kuti akambe kubzala. Malo oyambirira aja akabzalepo chimanga, pena paja fodya, pena tonje, pena nyemba, pena akaukepo mitengo ija ili pa nazareti ya kofi ya mpira. Ndipo ekala ina ija mukaukepo tsabola uja. Tsono nonse mugawane maudindo oyang'anira ntchito imeneyi, aliyense pembewu yake. Zamveka? Tichita monga mwanena. Komatu mmera undiye ndi wosangalatsa andrake. Wanena zoona girekufa. Nanga simaona nokha phindu la kugwirizana? Kwambiri abusa, taona. Zapeza ndalama zomangira tchalitchi la Njerwa. Kwambiri. Mukumbuka nachula za tchalitchi la Njerwa lija? Pamene patsopano zapeza ndalama zomangitsira tchalitchi la Njerwa lija. Zona adabusa. Zona. Zikomo. Zikomo. Mona abusa. Zikomo. Nanga ali bwanji? Ayi, ife tili bwino. Kaya tiopeke iwo anzathu. Ayi, ifenso tili bwino. Kodi paja ino ndinu yani? Ineyo? Mufuniranji udziwa dzina langa? Chakudza sichimba ng'oma. Kudziwa nato nkwabwino. Ndi muchita kuti chakudza sichomba ng'oma. Etu. Ndinu yani? Ayi, ine ndine Aida Kimu. Aida? Oh, Aida? Bwanji ndatani? Tekuti kapena ndikulota iti? Mwanga inu ndinu Aida iti? Inetu? Oh, monga komwe mayi ankadzalembetsa makalata kwa ine ndili ku America kuja ndili kapena kwa inu yote. Ndipo sikuti ankabwera kwathu yayi, koma kuti ine sindinkachoka ukhomo kwa mayi anu aja. Ndipo pamene adamwalira inu mutangotsala pang'ono kubwerako ku ulendo wanu uja, inetu ndawalira malemu mayi aja ngati ondibereka. Inde, inenso ndamva chisoni chachikulu chifukwa sindayembekezere kuti mayi sindidzawapeza. Koma tsopano chisoni changa chachepa poona inu Aida. Munjira yotani ka? Ya, ndekuti ineyo mwa inu ndikuona kuti mudzakhala mayi wanga watsopano. Sindikumvetsa. Ndikuti ineyo ndakukondani, ndifuna timange banja basi. Banja. Kodi amalume anu ndani? Ndani amalume anu? Amuyeriwa. Oh, chabwino. Amalume anga ine afika kwa amuyeriwa posachedwa apa. Zikomo right. Bwanji kodi? Inu. Kodi ngati ife zabanja zitili nazo pafupi ngati? Zili kutali. Ya, osadandaula. Kodi kukula achitokuza kuti wakula, kuchitokulizira ng'oma. Kayatu. Iyayi. Basi ndiye chabwino zikomo. Abwera amalume wanga, Zikomo kwambiri. Zikomo. Koma tu osayiwala mawuwo. Ayi, nditosayiwaliradi. Mukaganizire bwino bwino. Zikomo. Odi! Odi! Zikomo! Bambo. Agwadira pa mtengo pa ucha mtunzipo. Zikomo mayi. Monitu bambo. Zikomo mayi. Nanga ali bwanji mbewe? Hayi, ife kamoyo ndithu, kaya iyo. Hayi, ife tikuyesa kupuma. Nanga nkwabwino? Nkwabwino ndithu. Monga amalume ake Aida alipo. Oh, koma iwowo atalikira pang'ono. Komabe tikhoza kumutuma mwana akawaitane. Nonzera kuti? Taone. Ndithu. Ayi. Akondwa. Taope tsono. Hayi, atiope ndithu. Komatu asatiopenso yayi. Waife yayi siwolemera koopsa. Mudzi wathu paja ndithu tili ndi katambala kwathu paja. Katambala. Ndithu. Katinso katambala kamene? Nakambusa kucha bwana. Mbusa? Ogo, kalakasotisero. Ete. Ndithu nkhani ndimeneyi. Ndiye ndithu adandipeza nkumafotokoza kuti ati waonapo tu kamsoti pakhoma pano pano. Ine ndachita ngati unyozera, koma ndiona kuti yayi patangopita masiku 3 wadzambatukanso. Ndiyetati i he wananso yakulunguvika. Ndiyapo hayi tati i ndiuyambetu ndiumene tafika uno. Iyayi ndithu Mbewe, nkhani iyi nkhani yabwino ndithu. Inu pokulonjerani mwati ayi nasenza katundu ni nkhani kwathuku ili ndithu nkatambala ndiye mbusa uja iyeyo akuti adona kamsoti kuno kwanu. Nawo amenewo tunakuona kamsoti kuno kwanu malinga mmwambo kuti zinthu ziyende monga njira yake kuntuma ine kuti hata kanonerani vanthu ena uko amene akhoza kukhala ngati ena ake kamsoti kaji maunda amenewo. Iyayi nipofika nkutifotokozera nkhani yonseyi makhangani mwatitulira mtolo. Zedi. Ayi ine pano ndithu ndine mnake mdzuno. Zikomo kwambiri. Nkhani iliyonse yoti ifike pano ifike kwa ine. Zovuta zina zonse kuti nthu zioneke mudzi muno sizilephera kufika kwa ine. Koma zakamsoti kameneka akhangati pano palibe msoti. Mwatero. Pamenepo pokhana dabwa ndithu. Msalero bambo. Msoti wosinudziwa pano palibe ndithu. Kayana ichitukuzani kodi kuti wokuti fukwa Yayi ndithu mawuwa anafitsa ananena ndithu kuti kumeneko kuli msungwana mtsikana Aida. Pano mulibe Aida pano. Msati mtolola langa ine amene mwene nayo. Kwina kuti moyo una kuganiza nthu kuti mwina ditu nkukhala kapena popeza ndiyakhoza umwene la mbusa uja pamdzi panga pano na amene ayidayo wina aliyense sangamwenera ngomati mtakamba nidzo ndaniso pano kukhumba mbusa ayida ndithu ndiyo monga kaneneramu. Ayi nkhani imeneyi ine namva ndithu koma kodi ine nangonena kuti zakhala ngati Yayi nangasiduka iyeyo ayidayo wafika alipo mpano. Wadzakale adadzadzana ilo alipo mpano. Tsono popeza kuti zimkhudza ine singangoti ni mbusa wanena zoona. Yayi mposunga tiwadza ndi mbusa kuno. Ayi popeza inu wakutumani ni mbusa ine mfunsa ayidayo tsono nimuyitane kuti timvere limodzi. Mkati lozithandiza kwambiri. Aida kodi Aida aliko uko? We bambo. Tabwerani kuno, tafikani kuno kufupi kuno, tabwerani. Ayi pompano malume. Ayi atafika kufupi ndithu chifukwa alendo amene abwerawa na anthu akulu ndithu mwina zakuti alisangamve mfuna izo mukambe inu timvere limodzi. Tafikani kufupi ndithu ine malume wanu ine osachita nene manyazi pali nkhani yayikulu pamdzi pano takhani pafupipa. Ayi pompano malume. Ayi nkhani yake ndithu sikuti njapatali koma yapatali muti masule ndinu alendo ali apawa ndithu adza ni nkhani ndipo nkhani imeneyo muti masule ndinu. Kodi mungatiuze kanthu kena kapena kanthu nthu akumdziwa za mbusa uja kuti John Chilembwe mkhwawo wa iwowa alendowa awa? Palibe chomwe ndikudziwa malume. Monga inu simbakambiranepo kanthu kena kalikonse ni John Chilembweyo sabata athayi? Koma tidakomana akuchokera ku mtsinjeko ndi adandipatsa moni. Moni ukhalawo basi? Koma adakonda ozindikira kuti ndine amene ndinkalembera mayi awo aja makalata. Iye adandiwuza kuti Akufuna tikhale pabanja. Ayi ndithu madziwa kuti popeza wambiri kuti akambe malume wawo wamachita manyazi. Tsono malinga mwanena maamenewa ayitere basi pitani ayida. Zimatha malume. Ndeti nambwana. Yayi ndiyambepo. Kaya nanga anapira ajaliva. Koti nkwanyamba ulawira. Nanga nkhani wamasula mwanayu. Kutiuza kuti iye adakumana naye malinga nkhani mwabwererayo. Pali mauyenaso kodi siwavomera. Nanga tsano ine niitani niyangoti wavomera zinthu zatha ngene popekhala ndine mnake mbumba. Nenepo mawu anga. Kodi. Tsono popeza mwanayutu wanena ndithu inunso mwamva. Wavomera Tsopano zakhalire ife anthu akuluakulu. Iyeyu naye mbusa amene ife timangumuona nadutsa umo sitinamuone pafupi. Tsono popeza zatere malinga mwambo wathu mbeta iru yatha popeza wathetsa nimwe wake uja. Ndiye chimene tichite pano inezi ta inu mukapita uko mukakamfotokozera popeza zatha kuno mudzatitulire kuti tizidzakhala naye konkuno. Ndiye inu mudzatitulire tsono popeza paja ine apa ndati ndikuyamba apa nangu tino nakonzeka kale ndadziwa kuti kumene zikunka kumeneko. Uko mkadakanguza anzanga kuti inu kuja mbeta ija idakonzeka kale kale. Iye ndinyamuke tikamtule mnyamata uja. Ayi popeza paja mnapeza naphiri waja mayi wa mnyumba munowa mpofunika mwalawiredi. Ndatero kumene. Popeza wali kukhondeko ntayitana. Onaphiri! Onaphiri! We bambo. Koda machilukali chilanso kwa mtolendo. Atabwera bambo. Ayi ndithu. Alendo afuna utsazikawa. Malinga nkuti nkhani yawiyo anadzera tatha takamba. Tsono sofuna ukhalitsanso ndiye munene ndinu. Ifetu timakonza chakudya kukichiniwo. Nanga kungochoka ndinja. Ayi ndithu asavutike. Poti kunyumbako ndithu tasiya nkhani zina. Moti kutereku akundidikira anthu. Koma ati akadadya kumbono mbe. Ayi ndithu pepana anaphiri. Ndithudi. Apite ndi njala yawo mbe. Ndithudi. Ambwana. Ndithu ndithu. Inu. Ine ndi umene uno. Komano tikumana sabata ya mawayi. Kuti timalize nkhaniyi. Yayi. Kapena akewo. Pepa mbali wanga. Aoneka ngati ndithu afulumira. Monga tudziwa. Mphanga uja wakula. Ayi zinzodzika ndithu isenso ndife akuluakulu. Tikatere zinthu osamachedwetsa pamalowa kanthu kena kachilendo kaono. John walowa mgulu lathu la amuna weniweni. Chaka chino chikadathosa kwatira zikadagwirizana kadamuganizira zina. Inde zoona abusa tikondwera kwambiri. Perekani perekani akristu nonse murabanobereka kwatisalo. Perekani perekani abale nonse murabanobereka kwatisalo. Inu azimayi mukhale mwazungulira tabuloli koma musakhale kutsogolo kuno iya. Inu azimayi inu muli ukono Senderani pafupi kuno, tasenderani. Chabwino. Tsopano monga mukuona ichi ndayikapachi ndi makina osokera zovala. Ife azimayi achikuda tikhoza kusoka zovala zathu titadziwa mmene amadulira ndi kusoka. Kodi ichi chonga mipeni yolumikizana chinthu chiyani? Oh, ichi chimene chani? Chimenecho. Oh, ndi chodulira nsalu, dzina lake ndi scissors. Mukuti chiyani? Scissors? Iyayi, osati izezi, koma scissors. Chabwino, tiyeni tifulumire chifukwa pali zambiri zoti tiphunzire. Tsono lero tiyamba kuphunzira za kadulidwe ka nsalu. Musanadule nsalu yanu muyeze ndi tepu iyi. Tsono nkulemba patani yake ndikudula chonchi. Mukuona? Tsono tu tikatero nkuyambano kusoka chonchi. Chonchi apa nkudzatere. Bale ine. Kenaka nku Bale wanga ine. Iwe aka makazi wacha kwenda onse ukuoneka ngati wochoka chiyani kodi tafotokoza nchiyani mkaziwa? Ine bambo ndine wasoka. Chiyani chimene? Amango ndimenya kawiri kawiri ine ndimati ndikalole nguni ndidakwera ntchito. Ndangomva kuti monke monke kenaka mfuti kulelisoni magazi a mfuti imene monga mukuoneramu kuti zovala zisezi magazi okhaokha ine ndatangonditsiriza ine pano lizito ndi mayo mwendo wanga ine. Kalapa. Kodi akuti chanyani popeza ndife akuda? Koma chimenechi ndi chipongwe. Munthu wanga kumulasa ndi mfuti chonchi. Koma apenso ine ndikupita komweko, apenso ine ndipita komweko. Ayi ayi. Iya. Ayi, taimani pang'ono bambo, taimani. Tiyambe bala la munthu uli. Taona ni magazi amene akutulukira. Senderani apa bambo. Bibi. Abe. Tatenga thonje ni mankhwala achilonda aja. Ndikubwera. Ehe, tsono tasenderani pafupi. Choncho kuti kapena tu muchire msanga. Tsono azimayi nanga ndikukhala kumeneko. Munthu angachedwe monke mu. Yani? Iyi anzathu tivutika nawo ndithu azungu amenewo. Oh ino ndiyekhala mkutani apa mwali kati ngataniso koma abusa pamenepo mchitepo kanthu basi ndithu. Ayi tiona komatu zimenezi tsiku lina azungu adzaona chomwe chinapeta mkanga mpala. Zoona Mwati azungu angapitirize kumatipondereza chonchi mpaka muyaya. Mulungu yefe tidanchimwira chiyani kuti tichite kukhala ovutika chonchi ndithu. Abusa, kodi nchani? Mkatiwa wavulazidwa ndi Liston. Iyi agire kufa tabwerani mudzaone. Ndikuti tuzachisonitu munthu wosalakwa. Choka kwangu kula chani. Kodi mayi, nanga pamene wetipitirizaso kusoka? Iyayi, iyayi. Mwina ndiyesa ndi bwino kuti tidzapitirize mawa. Zovuta kwambiri. Abusa, tichitepo kanthu. Koma Liston yu afuna kutiyamba dala eti. Chabwino. Mulungu ndiye adziwa zonse. Kodi bwana Liston, silele jamati likauchenso cha chino wachilembwe uja? Indi zing'anda koma alipo kupita inu mazulu chifukwa azagwira ngati inu azipita masana. Chilembwe alipo kupusa wambiri. Ife alipo kufuna kumanga estate pano chalichi safuna. Ife azapasa inu nyama wambiri. Inde bwana, inde bwana, nditomva. Azopitaje ife bwana kumeneko? Chilembwe zori wakalipo chabe chabe tu bwana. Inu azungu zori wambiri je. Moto, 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 moto! Ine ndinatuluka kuti ndikayimirire ndangona chimota nthuni taona ndati abusa tonani zinanga moto. Koma kodi Livingstone ali ncholinga chanji pa ntchito ya Ambuye? Machalichi anga atatu adawatentha, tsopano ili ndi lachinayi. Ndizoona kuti mdima umadana ndi kuwunika. Ndimvereni anthu anga, ndimvereni anthu anga, pepani ndimvereni, ndapota nanu ndimvereni. Ndikudziwa kuti izi zakuyipirani, koma tisabwezere choyipa. Ngakhale mitima yanu ili mmalere, ndimvereni anthu anga, ndimvereni anthu anga, ngakhale mitima yanu ili mmalere, pepani, lezani chonde, musakhetsa mwazi. Wanga basa mene. Iona. Zikatentha. Zikake. Chabwino, chabwino, abale anga, mwazikani, ndimvereni, ndidziwe chochita ndine. Ndidziwe chochita ndine. Make mwana. We bambo. Uli kuti? Aa, mwatani kodi? Muoneka kuti ndinosasangalala. Pali chiyani kuti baba? Pepa mkazi wanga, mumtima mwanga muli chisoni chachikulu. Bwanji. Aa, kodi muchita lengeza nazo misozi? Ngati mbusa woyang'anira nkhosa za mbuye, ndili ndi chisoni popeza lero ndaphwanya lonjezo langa loti tipeze ufulu wathu mwamtendere mosakhetsa mwazi. Pepa bambo. Koma mbuye ndi mboni yanga kuti Livingstone wandiputa dala ponditendera chalichi langa lachisanu. Pepa, pepa. Tilonda! Pepa, pepa, pepa. Pepa bambo, pepa. Koma tauzaniko mwanayo ataneko Jamali atabwera kuno msanga. Chabwino, ndikamuuza. Ndapita. Odi! Odi! Oh, lowani. Eh. Ngani kufupi. Zikomo abusa. Mwamba kuitana atu. Inde abusa, ndamva kuitana. Eh. Ayi, ndikhulupirira mwadzionera nokha chipongwe chimene William Livingstone wachita potentha tchalitchi lija, si choncho? Kwambiri. Komanso ndamva kuti boma lifuna kulimbikitsa kunyengerera anthu kuti alowe usilikali kuti akamenye nawo nkhondo yayikulu ija. Inde abusa. Chifukwa cha zinthu ziwirizi ndaganiza kuti tilembe kalata kuti akayisindikize mpepala la Nyasaland Times kuti azungu amenewa amve maganizo athu. Tsono mawu oti mulembe pakalatayo ndi awa. Mutu wake: Kalata yochokera kwa mbusa John Chilembwe poyimira maganizo a anthu akuda eni nthaka mdziko la Nyasalande. Kalatayi ikunka kwa mkonzi wa Nyasalande Times. Ife eni nthaka taona kuti nkofunika kutulutsa maganizo athu pazomwe zikutipsinja zodza ndi azungu omwe omwe adadza mdziko muno ngati alendo athu, koma lero akutiyesa akapolo opanda ntchito. Koma chokhumudwitsa modabwitsa kukhala chakuti ugalu wathuwo wa ife anthu akuda umaoneka pamtendere pokha, koma zinthu zikatina, nkhondo ikawavuta azungu monga momwe yavutira panopa, vanthu akuda aja agalu akukhala ofunika, akuyitanidwa kuti akamenye nkhondo ndi kukhetsa magazi awo limodzi ndi azungu ngati abale. Koma ubale wake wosafunika pamtendere, koma pa nkhondo pokha basi. Ife izi sitikugwirizana nazo ayi. Tifuna kudziwa kuti kodi nkhondo imeneyi ikadzatha, munthu wakuda adzapatapo phindu nayenso? Adzalidyera dzikoli ndi kudyera ufulu umene akumenyera nkhondowu chimodzimodzi ngati eni nkhondoyi? Kodi anthu akuda lero akhala wanthu? Ah, dziko nkukhala lathu, ife eni ake nkukhala mdya makoko. Izi si zabwino. Mawu a Mulungu atiphunzitsa za chikondi, koma chisoni chikundigwira popeza anthu anga sazindikira kwenikweni zimene zikuchitika. Kaya ndi nkhondo ikhalako, Ambuye azindikira zovuta zathu ndipo adzatithandiza. Koma ndifulumize kuti ndichite msonkhano uja ndi anthu anga. Njirima? Abusa. Itanani anthu onse adze ku msonkhano. Chabwino abusa, ndifulumiza. Tifulumize, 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 tifulumize. Abusa kuitana, abusa, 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 abusa uitisa msonkhano. Afuna alangule nafe. Takhani, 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 takhani. Ndithu tonse tikhale pansi, tikhale pansi, tikhale pansi, timve mawu a abusa. Tikhale pansi, eya, tikhani pansi ndithu tonse. Abusa afika tsono, khani pansi. Tsono vanthu nonse mwasonkhana pano, tikuti zikomo chifukwa chakubwera kwanu. Ndipotu abusa akatha kupemphera, msonkhano uyambika. Atitsegulire msonkhano abusa achiremo. Tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuti zikomo chifukwa cha zonse, koma mudziwa zovuta zathu. Khala nafeni. Amen. Pepani anthu anga, ine ntchito yanga ndiyo kulondoloza nkhosa za Ambuye, koma mawu a Mulungu atiphunzitsanso za chikondi. Koma azungu awali munowa ndaona kuti afuna kutipana. Inu mukudziwa kuti nyumba zopembedzeramo zisanu azitentha. Belu lathu adaliwononga, adaliwotcha. Ndinayesa kupirira, koma mzimu wa Ambuye wanditsimikizira kuti ndisalekerera, koma ndichitepo kanthu. China ndichi, ndikhulupirira mwamva kuti kuli nkhondo. Kodi inu zifukwa zake zimene zayambitsa nkhondoyi mukuzidziwa? Chabwino, chabwino. Nkhondo imeneyi ndi ya azungu, eni akewo ndiwadziwa zifukwa zake. Koma ife anthu akuda tikufunsidwa, mwinanso kuwumirizidwa kukamenya nkhondoyi, tikakhetse mwazi. Koma azungu ndiwo odyerera ufulu. Chifukwa chododometsedwa ndi zifukwa izi, ine ndalemba kalata iyi. Ndifuna kudziwa kuti kodi nkhondo imene ikadzatha, munthu wakuda adzapatapo phindu nayenso? Adzalidyera dzikoli ndi kudyera ufulu umene akumenyera nkhondo chimodzimodzi ngati ani nkhondoyi? Koma inu anthu anga, tisachite zinthu mwachipolowe. Ine ndifuna mtendere ndi bata, osavuta aliyense, osavuta aliyense. Bata ndi mtendere. Asikali kungondo, asikali kungondo, asikali kungondo, asikali kungondo. Amadenga, amadenga ziwaya, amadenga, amadenga ziwaya, mfuti peni kazuri bambuyo kungondo. Amadenga, amadenga ziwaya, amadenga, amadenga ziwaya, mfuti peni kazuri bambuyo kungondo. About gulasikali ovala bwino. Onani tu, onani, onani, lowani usikali lero mukavale bwino ngati anyamata yawa ngonso mukadye nyama bifi kunene pakukhala ndithu ndi thanzi ngati asilikali awaoneka bwino. Taonani. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Kodi si zimenezi tikunena zija? Kodi azunguwa safuna kumva zija ndidabalembera pakalata zija? Uwu ndiwo mtopola, mtopola weniweni. Zoona abusa. Zoona. Poti lero kuli mavuto, anthu anga ndi akhale patsogolo, akumane ndi zipolopolo, koma kukakhala mtendere, munthu wakuda sayesedwa kanthu, angoyesedwa galu. Koma apa tsopano zopiriranso ndiye palibe, palibe. Chabwino, chabwino, nonse pitani ku nyumba zanu. Koma Blake Kufa, Duncan Jilima, Andrew Jamali, Abusa, Wilson Kasitu ndi Hugh Mataka, mutsalire ena pitani ku nyumba. Musavuta aliyense, pitani ku nyumba. Inu abale anga, zinthu zafika povuta tsopano. Zoona abusa. Mkhalidwe wa azunguwu usonyeza kunyozera pempho langa la pakalata ija ndidalembayi. Sindingadziwe mmene muganizira inu, koma ine ndiganiza motere. Poyamba tipulumutse anthu athu ku zunzo limene azungu akuwapatsa. Zoona abusa. Koma popeza azungu akukana kukambirana mwamtendere, palibe njira ina koma nkhondo basi. Kaya inu mutani? Nafenso kuti momwemo abusa. Ndi momwemo nkhondo Nkhondo basi. Palibe Palibe njira ina abusa. Nkhondo Kumenyana basi. Chabwino. Tsono limbanitu. Iyi ndi nkhondo. Monga mudziwa, nkhondo simasewera ayi. Ndikudziwa. Chimene chilipo tsopano nkuti tilongosole izi kwa anthu nkuwauza zoti achite. Tsopano tu anzanga, tikonzekere bwino za nkhondo imeneyi. Zoona. Nkhondo ngati ni masere. Tsono tamvani, nkofunika kuti tikambirane bwinobwino za mmene tichitire chamuna pa nkhondo imeneyi. Nanunso anjirima senderani pafupi. Zoona, koma timve bwinoti pamenepa. Nayi ine Mataka, maganizo anga pamenepa ndi apa. Kamwe maziravi Silverstone ndiye tiyambire kukonza. Koma kusevalensotu vanako aja ndi mkazi wake uja. Iyayi, tamverani, tamverani, osatero iyayi. Kodi inu mukati tiphe mkazi ndi ana omwe, ndiye kuti ndi chilungamo chimenecho? Tikatero tilakwa, chifukwa tipha anthu osalakwa. Tikatero ndiye kuti tafanana naye mzungu pa nkhanza zake. Koma inu abusa, inu Yeah. abusa, ngati nchikhristu chimene chikukunetsani zimenezo, mulakwa. Suja amatenera kuti monke monke liseniyo. Ndiye nkuti zita. Iya, pepani, pepani, tandimverani. Nkhondo iyi ndi ya amuna osati vana ndi akazi omwe. Ndiye inu mukuti tikambane ndi akazi bwanji? Iyayi, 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 nkhondo sikhala yotero. Iya. Koma tikasiyako mwana wake, sindiye kuti pamenepo wafarisoniyo ayi. Iyayi, tamvani zangazi, ndikudziwa chimene ndikunena. William Livingstone watha basi. Chofunika nchakuti tigwirizane. Mukumva pamenepo? Mafumu onse wofunika akhale mbali ya ife, chifukwa mafumuwo akakhala mbali ya ife ndiye kuti anthu onse ali pambuyo pathu. Anga manditsutsa bwanji? Abusa, chinthu chimene mumati nchofunikacho ndi chimene chocho. Nchofunika kwambiri chimenechi. Apo ndi zoona. Zoona, nzofunikadi. Nzofunika. Koma mafumu akewo amjakulire okhaokha. Ndedi ndi mpeni wa nsengo atu mafumu ambiriwa. Koma anthuni, zitheka zimenezi? Sindikhulupirira kuti zitheka atuya. Iyayi, Duncan Njirima, zimenezi zitheka. Chifukwa chofunika chachikulu nchakuti mafumu amenewa tikafotokozere bwinobwino. Zikhoza kutheka. Tsopano koma tisanayambe kuitana ena akutali, ife atsogoleri tigabane maudindo. Uganiza bwanji Grey Kufa? Fotokoza. Iyayi, ine John Gray Kufa, maganizo anga ndi akuti inuyo abusa Ndiye mukhale mkulu wa nkhondo, komanda wake. Chabwino, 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 ndikuvomera kuti ndo umenewu ine. Koma tsopano ndikuganiza kuti wotsatira wake akhale John Gray Kufa, wachiwiri kwa ine, koma adzakhala ndi gulu lake, ndipo Duncan Chilima wachitatu, komanso nayenso adzatsogolera gulu lake lomwe lidzapite mbali ina. Ndidzakuwuzani bwino. Andrew Jamali. Abusa. Wilson Kasitu. Ndilipo, abusa. Yumataka. Ndilipo, abusa. Mblaje. Ndilipo, abusa. Eya, inu ndiye mudzakhala othandizira wake. Tsopano titumize mithenga kwa mafumu onse. Kodi kuncheuku sakuti nayenso chinyama wakonzeka? Ameneyu siwofunika kuti alowe mgulu lathu lomweli nanga? Amenewa koma kodi mafumu amfupi munowa angativute? Iyayi, sangavute iyayi. Ndiponso abusa, monga mmene ndikuonera mbali yakunoyi, mfumu Kimu yakuzo yathu, chifukwa ndiyenso mfumu yayikulu, ndiye basi ikangolamulira mafumu enawo kuti ayi, inu tiyeni tithandizane ndi abusa, sadzakananso iyayi. Zoona, Grey Kufa, zimene ukunena ndi zanzeru. Eya, chabwino, tsopano tibalalike tikapume, koma kumbukani kuti pa nkhondo chachikulu ndi kumvera malamulo aliwonse leke imene ija ndiye amati army discipline. Odi, odi, zikomo. Eh. Ah, kodi ndakachalichi kutero mukufika kumene? Ah, mwamva tikuitana, mfumu Kimu. Eh, abusa. Yayi, nkhani ili pano siyapatali, mfumu. Ndikhulupirira mwazindikira nokha kuti azunguwa afuna kudyera masuku pamutu. Ndiye tikuona kuti pamenepa pafunika timenyane nawo basi. Ah, abusa Chilembwe, ine nkhaniyi, nkhondo imsango itchula iye, chifukwa azunguwa ndi anthu ovuta. Mudziwa kuti ali ndi futi, ali ndi zipolopolo, koma ife wathavu zoti tingalimbane nazo azungu tizitenga kuti? Ayi ayi, musade nkhawa, mfumu. Tapanga kale kabungwe komwe kakonze zonse. Chomwe ndifuna kuti chikhalepo pakati pa inu ndi ife ndicho kugwirizana. Inu ndi mafumu onse ang'ono adera lonse lino, kuyambira kuno ku Chiladzulo, ku Zomba ndi ku Kasupe, tonse tigwirizane. Nayenso chinyama kuntchewu akonzesa dera lake. Oh.